Audio Jungle. Turabasukije mukomeje gutega yombi radiyo Nsubiza TV. Ingingo zibanze ziraza kugira aya makuru, aho turaza kureba abana biyahuje inzoga za dundubwongo bari munsi ya under 8. Nyuma yaho turaza kureba uko ibiciro by'ibiribwa byamanutse, harimo umuceri, ibirayi ndetse n'ibindi. Nyuma yaho ku nguru ya gatatu muraza kugezwaho nanjye iraba igira iti bote z'icyatsi zahize bote z'umukara. Nyuma yaho turaza kubanogereza ururimi rw'ikinyarwanda kandi tubabwira ko mu makuru y'imikino n'imyidagaduro y'amagare katakinyuze muri ya mihanda kubera udwondo twinshi. Tabru Mr. Makafera aka Byenda Gusetsa kuri Nsubiza TV afatanyije na Difference Gengo Prince ndetse na Starfire. Tubahaye ikaze kuri uyu munsi, mudukurikiye mukomeje kudutega yombi. Reka tuyahera. Ikibazo cy'inzoga z'ingorano zikomeje kuba ingorabahizi. Ingoro irambuye twateguriwe na Difference. Reka tunyarukiye mu murenge wa Nduza ku itariki ya 39 aho nasanze umusinzi yaguye isari ku mpamvu yo kunywa inzoga za dundubwongo. Inzoga z'ingorane zikomeje kubangamira abana bafite imyaka 18 kumanura ndetse n'abandi bakuru zimaze kubagera bamwe namwe ingoroje. Abana bari munsi y'imyaka 18 bakomeje kumva yuko inzoga za dundubwongo z'amafaranga 300 kumanura arizo bo kwiyahuza. Nyamara mu by'ukuri izi nzoga zikomezaga kuzana ingaruka z'ubusinzi bukabije. Inzoga za dundubwongo nanone nimbi ku bana bari munsi y'imyaka 18 mu bifate ingamba yo kuba mwozireka. Bimwe mu bibazo bishobora kuviramo abana banywa inzoga za dundubwongo shobora kuba byotuma basuzugura ababyeyi ndetse bagata n'ishuri. Hari byinshi bitandukanye byotuma umuntu unywa inzoga za dundubwongo bishobora kubaza umubangamiraho ngo gutekereza nabi ndetse no kujura hangara abudakwiye. Inzoga siza bato mwari kumwe naje Difference Gengo Prince. Ihananduka ry'ibiciro hano iwacu Rwanda, ibirayi, umuceri ndetse n'ibindi irambuye twayiteguriwe na Starfire. Batura Rwanda mwese, hawa abafite amaradiyo ndetse n'abajya kuyumvira ku baturanyi, muramenyeshwa yuko leta y'u Rwanda yahananduye ibiciro ku muceri ndetse n'akawunga n'ibindi byinshi cyane. Abahinzi b'ibirayi gusa sibishimiye iryo mananduka ry'ibiribwa kubera yuko bari barahinze ibirayi kandi babihinga inyongeramusaruro ndetse n'imiti bibavuye. Mwari kumwe nanjye Starfire. Amakuru yacu tuyakomereza aha kuri bote zihitinze zigiye gukuramo uruganda twakoraga bote z'umukara. Bote z'icyatsi ahanini usanga 99% arizo ziri kugurwa, naho bote z'umukara zisigaye zambadwa n'10%. None rero twafashe imyanzuro yo gukorera bamwe mu buvugizi bazikenera bakazibura ku maduka dutelefona iyo ruguru mu nganda zikora ayo mabote. Yemwe inganda mukora bote z'icyatsi mukora amabote ahagije, dore kabenshi bamaze gukatira amabote y'umukara sinzi igituma bayanga, dore urukari rwo rukweto rwa mbere rugenda mu bishanga ndetse no mu mashamba. Bote zikomeje gukundwa cyane kuri benshi ndetse n'akazi bakora gukundwa, kandi twasanze ari ngombwa kuko zigura 4,500, bote z'umukara zikagura 7,500. Waguze iz'icyatsi abasha gusagura 3,000 byo kunywa icyayi.
yari waraway b otabru or the blue aka denda gusetsa watermelon mu mazina yongewe Mr Makafera kuri Nzubiza TV. Komeza aya makuru ngo nyuma yaha ndi kumwe n'abagenzi banje tugiye kubanogereza ururimi rw'ikinyarwanda. Noza ururimi rw'ikinyarwanda. Ndibavuga ngo gadari muvuka. Bavuga ngo gadere hejuru mu giti cy'avoka Kuko voka tarinze. Ndibavuga ngo Diane ndinje mu bukwe. Bavuga ngo Diane yinjiye muri sare Kubera yuko ubukwe atarinze. Ndibavuga ngo dore nyiramwego. Bavuga ngo dore ufite ubumuga bw'uruhu Kuko nta muntu w'umweru ubaho. Ndibavuga ngo dore kagabo n'impumyi. Bavuga ngo kagabo abana n'ubumuga bwo kutabona Kuko nta mpumyi ibaho. Ndibavuga ngo papa cyangwa yambaye icyayi. Bavuga ngo papa cyangwa yambaye icyayi Kubera yuko nta gihekane cya kibaho. Ndibavuga ngo mumbe amajani. Bavuga ngo mumba amajyani Kubera yuko nta gihekane ja kibaho. Ndibavuga ngo inga yacu. Bavuga inka yacu Kubera yuko nkananga bitandukanye. tukaba turangije kunoza ururimi rw'ikinyarwanda. Mwabyumviye mwe mucurika ibihekane ndetse n'ingombajwi. Gusa tubabwira mu makuru y'imikino n'imyidagaduro turabamenyesha ko ryarushanwa ry'amagare ritakibaye kuko imihanda yangiritse. Reka dusome ibitekerezo bya bamwe mu badukurikiye muri aya makuru. Monika Bose ngo ndi Inyamasheke aragira ati izo bote bazikore ku bwinshi. Izo bote z'icyatsi rwose ni amafaranga makeya cyane, bazikore ku bwinshi. Kagabo w'Irwamagana ayiragira ati izo nzoga ntizicibwe ku bana bakiri bato bari munsi y'imyaka 18. Unifiyete uri Rusizi aragira ati nanjye ndi kurya umuceri ku bwinshi. Turashima kuba ibiciro byamanutse. Aha turasoreje badukurikiye. Gusa mwakoze ingingo z'ibanze zari ziranga aya makuru nizi. Mwumvishe dunda ubwongo ku bana bakiri bato, mwumva n'ibijyanye n'ibiciro ukuntu byahananduwe. Gusa nyuma yaho mwumvishe inguru mwagejejweho nanjye Otabru bijyanye na bote zinyura mu bishanga, urukweto rwahize izindi. Yari Otabru or the blue aka denda gusetsa watermelon mu mazina yongewe Mr Makafera kuri Nzubiza TV.